nhai bala aki bala saya tang terbaik đôi mây tóc pada nang ayat yang nang thang terpaya Giêsu sống từ nang paya yang tahu nyai nang ai mơ sang nang đôi mây nang mong bay nang Giêsu sống từ nang paya nang từng lạc ya Giêsu nhiệt nang khi ya Yehu pula tak terbaik nang maamo nang Giêsu nang yam nang pu Giêsu ina nang yang mata mo đừng đây ta mo Giêsu nang mong hơn ya yang ima kem ya I quay nang vui ya hằng khi asai Giêsu thang thơ ya ya yang tahu nyai nang ai mơ sang nang đôi mây nang mong bay nang Giêsu sống từ nang paya nang từng lạc ya Giêsu nhiệt nang khi ya Yehu pula tak terbaik nang maamo nang Giêsu nang yam nang nang maamo nang Giêsu nang yam nang mula na siya kawang